Okay, we're kicking off a new series, Toku Kainga, My Home. Today, the Hemararo Hihi ventures to the East Cape in the tiny settlement of Horoera. Toku Kainga, Mahue! Kia ora, ko Mahue Jesus take ingoa, reo mai ki Toku Kainga, ki Horoera. Ko tēnei moka o Aotearoa, koe nei, ko te urunga mai o te rā. Aha koa te marama o te tau. Kāre te whenua nei e tio. Mahana rawa te one I kone. Nā reira koina koe mate o te tau. He hononga ki matariki, mo te hauhake kai e rā momo mahinga matariki. Ko tētahi o ngā mahi hianga, ia mātou e papaku ana I noho ana I konei, ko te haere poka anoa I te whenua nei, I Horoera. Ko te whakatauki o Horoera, mā wai e whangāti te kai ki tua tokorarangi. Ko te kōrero o tēnā, ko ngā wai kare e te tuatu o tokorarangi nā, kia tūpato te tangata e ruku moana anu, nā te kare o te wai. Koe nei te tahi wāhi tino kare o Aotearoa, no ngā hau pūkeri o te raki, me ngā awa o te moana. Ko horeita te waka I umai, I te ākau tuatu o pari paupau, I te hekawa nā, ko whakarārānui. I ko nā, ka whakatō I te kumara tipu, I te māra kai tuatahi o tēnei moka. Ko tokorarangi, ko ngā toka e rārangi ana kei te tāhuna, ana ka tapai ana ko tokorarangi. Putu katoa ana tēnei takutai ngā pūpū, ko ngā pūpū e kimi ana, ko ngā pūpū e rima o te wāhi nei, ko te matapura, te mātāngata, te maihi, te kakara, me te toitoi. Ko te takutai nei, ko te kāpota kai, ko ngā tikanga he mea tuku iho, mai ngā tīpuna e noho nei. Nā reira, ko aku mā harahara, mō mātou nei, ngā kaitieki, ko ngā tūkinotanga ki te taia o te moana. Ko tā mātou mahi, ko te tieki I era mea, ka noho hei tūtei, te tiro atu, te tieki, te manaki, I tā mātou kāpota kai. Nā ko te wawata, ka tūake, ko te whānau hunara, mā mātou hei whanga, I te kai ki tua tokorarangi, mā mātou e tieki.